wrapping ya teman-teman. Jadi mode strike. Itu ada besi Pak. Ya. Nah, Warna putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau. Dipasangkan nih ya pipanya. Habis itu kuning ya teman-teman. Ya. Pak Tuje ini Teman-teman, Baru, masih langsung. banyak jutaan orang yang belum bisa, termasuk saya. Nah, ini tinggal di grip ya, teman-teman. Ini RJ45 Tuje. Nah, RJ45. Habis itu dites. habis itu dites teman-teman. Alatnya mana alatnya? Alatnya sudah bawa ini teman-teman. Ini ragat ini. Bondoy. Nah, ini alatnya teman-teman untuk ngetes teman-teman. Ini ya susunannya, teman-teman. Putih coklat, putih hijau, biru, putih biru, ya, hijau, putih coklat. Ya. Ini sesar ini. Satu duanya enggak, Jis? Enggak, kelewat Cis. Kelewat. Aduh. Nah, ini 345. Kita berhasil. Wow, berhasil ya. Ini contoh ya berhasil. Kata Aziz tadi Bang, Kata Aziz, apa katanya kata Aziz? SP.